Цӕгат Ирыстоны кӕддӕриддӕр уыд сӕрыстыр ӕмӕ хъӕздыг йӕ истори ӕмӕ ивгъуыд хабӕрттӕй. Нӕ историйы бирӕ цаутӕ ӕмӕ хабӕрттӕ сты фыст документалон хуызы. Уыцы гӕххӕттӕ ис ссарӕн архивон ӕвӕрӕнты, фӕлӕ уырдӕм алкӕй къух нӕ хӕццӕ кӕны, бынтон ӕнцон нӕ вӕййы хъӕугӕ ӕрмӕг ссарын. Уымӕ гӕсгӕ республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы архивон службӕимӕ бакусдзысты иумӕйаг проектыл. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Историон ӕрмӕджытӕ нымӕцон хуызмӕ раивын ныртӕккӕ ууыл архайынц республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управлени. Ацы хъуыддаджы сӕйрагдӕр у ивгъуыд цауты ӕвдисӕнтӕ фидӕны фӕлтӕрӕн бахъахъхъӕнын. Ӕнӕивгъуыдӕй нӕй фидӕн. Фидӕны цӕмӕй ӕмбарӕм, кӕдӕм цӕуӕм ӕмӕ нӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый тыххӕй хъуамӕ ӕнӕмӕнг ивгъуыд хабӕрттӕ зонӕм, ӕмӕ уыдон та иууылдӕр ӕнӕмӕнг сты архивон службӕйы ӕмӕ ХОС-ы службӕйы цы ӕрмӕджытӕ и ӕмӕ дзы цы ӕрмӕджытӕ сӕмбырд, уыдоныл дӕсгай азтӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ сӕдӕгай азтӕ. Мах сӕ нымӕцон хуызы куы раивӕм ӕмӕ куы раивӕм рагон къамтӕ, рагон гӕххӕттытӕ, рагон хабӕрттӕ, уӕд фыццаджыдӕр мах афтӕ бакӕндзыстӕм, цӕмӕй ног фӕлтӕртӕ зоной, куыд уыди ӕмӕ цы уыди. Цӕгат Ирыстоны ма тагъд рӕстӕг ацӕудзӕн Хуссар ӕмӕ Цӕгат федералон зылдты методикон иртасӕн советы ӕмбырд. Мадзалы сӕйраг нысан иумӕйаг архивон документтӕ раиртасын ӕмӕ сӕ нымӕцон хуызмӕ ракӕнын. Фидӕны ахсджиагдӕр хъуыддӕгтӕй иу Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы бонмӕ комитеты куыст. Нӕ Ирыстон уыцы тыгъды бахаудта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕмӕ дзы тынг уӕззау уаргъ ӕрӕвӕрдтой нӕ адӕмыхаттыл ӕмӕ уыцы хабӕртты фӕдыл мах хъуамӕ саразӕм Уӕлахизы бонмӕ сӕрмагонд картӕ. Сӕрмагонд картӕйыл равдисӕм, фыццаджыдӕр, ӕппӕтӕй тугкалгӕ хабӕрттӕ кӕм цыдысты, уый, кӕм равдыстой уӕлдайджын хъайтардзинад нӕ фыдӕлтӕ. Ӕнтыстджын ӕмӕ пайдахӕссӕг куысты тыххӕй ӕмбырды кӕрон Цӕгат Ирыстоны архивон службӕ информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг Сӕлбиты Аланы схорзӕхджын кодтой зӕрдӕлӕууӕн майданӕй. Спасибо огромное, уважаемая Елена Шамильевна. Это для меня большая честь, и я воспринимаю это как большой аванс. Нымӕцон технологиты архивон куыстыл хуыздӕрырдӕм кӕй сахаддзысты, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕны республикӕйы архивон службӕйы разамонӕг Тебиаты Еленӕ дӕр. Сегодня Нӕ архивтӕ нымӕцон хуызмӕ раивыны куыст хуыздӕр цух кӕй у, уый номыл уыд нӕ радон ӕмбырд. Фидарӕй мӕ бон у зӕгъын, абоны ӕмбырд ӕмӕ сомбонмӕ цы хӕстӕ сӕвӕрдтам, сӕрмагондӕй та методикон совет, баххуыс уыдзысты нӕ куысты дарддӕры парахат кӕнынӕн. Бастдзинад ӕмӕ нымӕцон технологиты управлени ӕнтыстджынӕй кӕй кусы, ууыл дзурӕг сты, цы проекттыл кусынц, уыдон. Зӕгъӕм, электрон хуызмӕ раивтой фӕндзай паддзахадон лӕггадӕй фылдӕр. Калоты Дзерассӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕртты.